ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻĒmeni. Fakafiefia ʻetau lava tokolahi he pō ko eni. Sai ʻaupito. Hiva tangata malakai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. What a good one. Lau ia ia. Tika. Tika tau. Ia ʻo tau malakai, tau malakai ʻOtua. ʻO ia fāmili. Naʻe lahi hola pē malakai ia ʻi he ako hiva ia ke. Naʻe ʻikai ke fānau ia ako hiva, takanofo malakai naʻe pē kau pule hiva ia. Naʻe takoa poto malakai hiva. Hiva ka lotu. Fakafiefia lahi, ʻiate au. Ka pua ta. Mautolu ia naʻa mau kau leka mautolu taimi ko ia. Naʻa mau mautolu. Toni tu tohi va tu. Something like that. But I really bless malakai ko tu ko awake, arise ko kiate koe taimi ni, arise ʻo laumālie. Foto mai meʻa lelei ko fai atu atu. All right. Ko e ki tō māmā ia ia. Hea fakafiefia ko ʻetau ngaahi fanongo, ko ʻetau fanongo ki ai. Kole pē ki he kau tangataʻeiki. ʻAnenaina naʻe kosi, kosi pē au ʻapi. Kosi pē au. ʻĒmeni. Kosi pē au ʻapi, kosi, ʻosi ʻamui, ko e meʻa ni naʻa ku tala ai ki he kau tangataʻeiki ʻo fakatokalelei ʻamui ngaahi kiʻi sai. ʻE ai malakai mo Vito, mo Pilatea, tanga ki ai. ʻAfua pē mo ʻAuaʻua. Good. Pea, ko e fononga ʻoku ʻai ke u fai, ʻikai ke te fai ʻo noa ia, he moʻui he taimi ni ko e ʻalo ʻeva, mo e ʻalo hā, mo e ʻalo hā. I just go, ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua mo e ʻiloʻi ki he taimi ʻa e ʻOtua mo e ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Amen. That's what I do. Pea, ʻoku fai foki e faufau ki he ngāue ʻa e kau World Tournament. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku ou ʻi ʻAositelēlia he ongo uike ua ko eni. ʻE toki heni pē uike tina ko ena ʻoku lau. Pea, ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai. Ke, ʻoku mou ʻiloʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa fakalaumālie, ʻilo fakalaumālie. ʻIkai ko e lotu ia, ko e taʻetokanga lahi ʻa e moʻui fakapenitekosi he ngaahi taimi ni, ko e talanoa ko ena ʻoku kau ki he kamata ʻo e Penitekosi ʻi Tonga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e holo ai he ʻaho ni. Ka ko e holo ai ko ia ʻoku fuʻu lahi ʻene holo. ʻOku ʻomi lata pē ʻa e kakai ia ki he lotu, ka ʻikai lata ki he meʻa totonu ʻo e lotu. Right? Pea, hanga ko e meʻa naʻa lau ki ai ko e kine. ʻI he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Senituli ko e meʻa moʻoni. It's a real thing. That's a man of God. Maʻu e laumālie ʻo e ʻOtua, ka naʻa ne kumi ki he ʻOtua, naʻe hoko ai ʻene takiekina ʻa e tōkaikolo. Pea, aʻu mai pē ia ki he taimi, ko e ngataʻanga pē ia ʻo e faʻahinga takiekina ko ē naʻe fai. ʻIkai ha toe ʻuʻuna ke lolo. Naʻa ku tui ʻaku ia, ʻi he taimi ʻoku ou lata ki Tonga ʻoku māmā foʻou ko e fefine, naʻa ku talaange ke sai pē māmā foʻou pē ki kolo. Meʻa pē taha. Ka te u nuna ke loloto, ko e laumālie ko e kehe. Ngāue e laumālie ʻo e ʻOtua. Pea, ʻikai ke hanga fakaʻikaiʻi kau tangata naʻa nau ki Tonga he kamataʻanga Penitekosi. 667. Holy Spirit. 1933, 1934, naʻe hake ki muʻa e kau fefine ʻo Penitekosi. Te hanga lau ko e hisitōlia ko e Penitekosi ko Tonga, ko e kamataʻanga ʻo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui, ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe kau ai, naʻe lava ʻi Vavaʻu, ʻi ai ʻafio ai e kupu ʻuluaki ʻi Vavaʻu. Pea naʻe tō ʻa e Laumālie, pea ne hanga ʻeke taha haʻu ko e mei ʻUtui haʻu ki he ngaahi kolo kehe. Pea naʻe fekenaki ai ʻene ʻafio ko ē ʻo felāveʻi pea naʻe hoko. Pea ʻalu mo ia ʻo fanongo ki ai ʻo lave e Laumālie ʻo e ʻOtua ki heʻene moʻui. ʻE lava ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻOtua ki heʻene moʻui, he ko e meʻa ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni ko e fakafoki e tokanga from first place. He naʻe kau ʻa Tonga he fonua lotu. He naʻe ʻikai ke ngata ʻi he lotu ʻa Tonga ia, ka naʻe fonua naʻe ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAsi e talaloto ʻa e tama tuʻi, heʻene foki mai ko ē mei Neiafu, ʻe toʻo e fakaakeakenga ʻo e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua. Pea kakapa ʻi hono loto naʻa foki mai e taʻahine kuini ki hona nofoʻanga, ki hona ʻafioʻanga ki Palasi, ki Neiafu. Kuo hanga he Laumālie ia ʻo ngāue ki he houʻeiki ko ē ʻo e fonua Vavaʻu. Heʻene ngāue ko ē ʻa e Laumālie kinautolu aʻu ki he kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga ko ē naʻe nofo ko ē ʻi lotoʻā ʻo tali fekau. Kau mo nautolu he fola he ngāue ʻa e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua. Naʻe na foki mai ki ʻapi, he fakamatala ʻe tokotaha misinale ko eni. Ko e taha ia e tuʻunga makehe ʻa e hisitōlia ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga, e tuʻi ko eni. Ne fiemaʻu ʻe hono hoa e kuini, Sālote, ke inu ha niu, kuini. Pea ko e lao mo e tuʻunga Tonga ke kau sinifu ke kau talafekau ke kau meʻa. Pea naʻa na foki mai ko ē ki ʻapi, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia kuo ō kinautolu ia ʻo mangana he Laumālie ʻo e ʻOtua ia. Pea pehē leva he tama ia, sai pē ia te u hanga ʻo toli ko e liva ko. Pea kaka e tama. ʻI he pōloaki ʻo e tama ia. Pea kaka ko ia, pea naʻe pehē ʻene fakamatala, ʻe sai ange ke tuku ʻeku kau sevāniti mo e kau houʻeiki ke nau mole he fakaʻofoʻofa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻO toe ʻomai ha taha ke haʻu ʻo tali fekau, sai ange ke nau tali fekau mei ʻolunga. ʻĒmeni. Mei he ʻOtua, mei ʻolunga. Ko e meʻa ʻoku ou lave ko ē ʻi he ʻaho ko eni kāinga ke fakamatala atu eni. ʻOku fifili lahi au. ʻOku fifili lahi mo e kau nofo noa. Hangē ʻoku kei fakamoʻui ai au ʻe he ʻOtua. Ko ʻemau kōmiti World Tonga ni ʻa ko e tapu mo moutolu ko ē. Mei tamai pē, ko e taki ʻAositelēlia, ko e taki ʻo ʻAmelika, ko e ongo tīkoni ʻaʻaku heni. Ko e taki ʻo Tonga, ko e palesiteni ʻo Tonga, ko e taha ia tapu mo moutolu fai tamai ki he ngaahi ʻaho ko ē, ʻemau tangata. Naʻe teʻeki ai ke ului ia ki he ʻEiki taimi ko ia. Hā e ʻuhinga ʻoku kei fakamoʻui ai au ʻe he ʻOtua? ʻI ai ʻeku tui ki he moʻoni ko eni. ʻOku taha pē. ʻOku taha pē. Fakafoki e siasi mo e kakai ki he meʻa naʻe ʻuluaki ai. That's all. Taha. Naʻa ku sio tonu ai ke fakamoʻui. Lotu ki he mahaki pea moʻui, pea naʻa ku ala tonu ki he mahaki ʻo moʻui. ʻOku kei talavou. ʻOku taʻu 18 ia. Mau ō kemipeini ki Hihifo. Mau luelue vavaha tautau toko ua mai kimautolu he ko ʻi he feituʻu ʻoku taʻu 18, 19 ia. Mau haʻu tautau toko ua, mau hū he fale fefine taha ko ē ko e hoa ia ʻo e pīsope Māmonga. Fanongo he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu, ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua. Mau hū mo e talavou ai. Tā ko ē ʻoku lele pīsope ko e kumi mai laʻi ʻakau, mo e laʻi ʻakau, mo e laʻi ʻakau. Ka mau ʻalu maua kei talavou ʻi he fonu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Hū ki he fale, fakatangutu e fefine ko eni ki ʻolunga, talaange, fakamoʻui koe ʻe Sīsū. ʻĒmeni. Tangi pē fefine ko eni mo tangutu pē ke tui ki ai. Ka mau ʻalu hono hoa ke kumi mai laʻi ʻakau. Tuku e laʻi ʻakau ʻe fakamoʻui koe ʻe Sīsū. ʻĒmeni. Mau ala mo e talavou ko eni ʻo hifakinima ki ai, mau talaange tui ki he ʻEiki. Fakaʻilonga eni mui nautolu tui, nau lotu hifakinima ki he mahaki pea moʻui. Pea naʻa mau lotu ki ai. Fanongo mai, ko e taʻu 18 ia ki he 19. Hili pē ʻema lotu kuo tō mai mo e pīsope Māmonga ko eni ki loto, mo ʻene ʻotu laʻi ʻakau mo ʻene talaange, ko hai e ongo tangata? Tangi e fefine ʻo ne talaange ki he pīsope, meʻa ko eni ʻoku kei manatuʻi lelei pē au. ʻOua te ke ʻeke mo e tangata, naʻa nau fai lotu makehe, ka kuo moʻui. ʻĒmeni. Pea ngangana ki lalo e laʻi ʻakau e pīsope. Pea ne tangutu ki lalo pea fakamatala e fefine. Kiate kimaua, kau ongo talavou mo e pīsope. Taimi naʻa mo lotu ai kiate au, naʻa ku sio au ki he hangē ha tane vai kuo ʻi fou. Taimi naʻe ʻalu hifo e vai he kotoa pē hoku sino. Moʻui. ʻIloa e talaloto ko eni ʻoku ou fai, te fanongo ai kai tokolahi ia. Kau lea atu kiate koe he ʻaho ko eni. Ka ʻikai fakafoki hoʻo moʻui ki he meʻa ko ē ʻoku tokanga koe ki ai, te ke mole. ʻAmanaki ʻo ʻalu atu koe ki ʻAositelēlia, ko fē feituʻu kotoa te u ʻalu ai, te u lea. Amen. Te u lea. Koeʻuhi ka ko e fanongo talanoa pe ko e toki maʻu kuo u motuʻa. Talu kei talavou. Amen. Mau sio tonu ai. ʻIkai ke fakamatala e mana ʻa e ʻOtua. Lava pē ke mau lotu ki he ʻuha pea tuʻu kae fai ʻemau malanga. Lava pē ke mau lotu ki he ʻuha pea tuʻu. Naʻe lava pē ke mau lea ki ha taha. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ai. Meʻa ko ē ʻoku ou lea ki ai ko eni ko e meʻa naʻa ku lea ki ai. ʻOsi feʻunga e tradition. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku tuku ʻe he ʻOtua he loto ke u hanga ʻo share. ʻO aʻu ki he World Tonga Network. ʻIloʻi ko e ʻuhinga pē hanga ʻe he ʻOtua ke koloa, ʻikai ko e ʻuhinga ke u koloaʻia. ʻIkai ko e ʻuhinga ke u ʻiloa ko hai au. ʻOku ʻuhinga ia ke u fai e meʻa ʻoku loto ki ai. Amen. Amen. Hallelujah. Sīsū. ʻIloʻi pila tuʻa, ange pila kolonga. Fuoloa ʻaupito e meʻa fiemaʻu ʻe he ʻOtua kia koe. Long time ago. Yes. It's been a long time ago. It's been a long time ago. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua now. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua he taimi ni ke tatala e pulonga ko ia. He ko e tangata ko ē ʻe hoko ko e tāpuaki lahi. I tell you that. ʻI ai e talēniti, ʻi ai e meʻaʻofa, ʻosi tuku ʻe he ʻOtua kiate koe, ka naʻa ke pukepuke pē ʻo lau taʻu. Ka ko eni ʻene folofola kiate koe. Ko e ʻaho eni ke ne meʻangāue koe. Amen. Ko e ʻaho eni ke ke tuʻu hake ko e maama ki he ongo fāmili naʻa ku fanongo ki ai ʻanenai. Amen. ʻAho eni ke tuʻu hake ko e fua, brother. Vika tuʻa kai vika olo. ʻOku fiemaʻu mo koe ia, Vika. Amen. ʻOku fiemaʻu mo koe, Vika. ʻOku siʻi ho taimi lotu. Siʻi ho taimi kumi ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ko hoʻo ʻofa ho fāmili. Ka ʻoku ke mahino kiate koe e meʻa ʻe fai ʻe he ʻOtua ki ho fāmili. Koni mai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Praise God. Fakatokanga ange ho loto. He naʻe ʻikai fakahoko kimoua ʻe he tangata. It was God. Amen. Lea ko ē te u ʻoatu ko ē he ʻaho ko eni ko e lea mahuʻinga. Fakafoki ʻa e moʻui, folofola, ka mo e lotu. Tuʻu ki ho tuʻunga ko e ʻulu ki he fāmili tokoua. Tuʻu ki ho tuʻunga. He koeʻuhi naʻe ʻikai ui noa koe. Naʻe ʻikai ui noa kimoua. Naʻe taumuʻa e ʻOtua ki he tāpuaki. ʻOku ʻikai ngata pē ko e ʻatu ʻa e fānau. Ka ko e tānaki mai e ngaahi fānau ke moʻui ki he ʻEiki. Amen. Hangē ko ia ʻoku fakafonu atu homou fale. Hallelujah. Tāpuaki e ʻEiki. Ke lau sio maʻu pē kia koe, hangē ke nofo pē ia ki tāputa. Just a little faith. Amen. Ka ʻoku loto e ʻOtua kiate koe ke fakalahi. Ko e tāputa ke hoko ko e tahi lahi. Ko e tāpuaki lahi, mo e meʻa lahi ʻoku ke ʻinasi ai hoʻo moʻui mo hoʻo fānau. ʻA e siʻi e meʻa ʻoku ke fafanga ki, ke foki mai ai ho tuʻunga lahi ki he tuʻunga siʻisiʻi pē. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻā hake ki ʻolunga. As a mother, ʻoku ʻuhinga ia ko e fakatafenga moʻui koe. Ko e tafenga moʻui koe. Ko hono ʻuhinga eni koeʻuhi, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua hoʻo tafenga moʻui, ke tafe ki hoʻo fānau. Ke tafe ki hoʻo, teʻeki ai ke tōmui ia. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ou fakamoʻui koe. Hallelujah. Ke ke tuʻu hake hoʻo tafenga moʻui. Amen. Right.